Moi roztomili, posłuchajcie, rzeknę wam coś o szaufli. Jak se kdosik myśli, że szaufla hańdowni była iny do kopania ziemi, to nimo ganz recht, bo przeca szaufli doma a przy chałupie było kupa, a każdo była do czegoś większego. Były szaufle drzewiane a ocelowe, takowne co kopały, kidały, lebo przeciepowały. Baj na polu, a w ogródce się godnie robiło ryjoczkum, co nią gazda dycki na jor skopał gazinę ziemeczkę pod jarziny. Ryjoczkum lza było przesadzić młode strumki, wykopać dziurę na kopiec, a studniorze nią przeca kopali głębokucne studnie. Ryjoczkę trzeba było co jakiś czas nabrusić, co by do porządku żazała ziemeczkę, a pucować ją od ziemię, bo inaczej się nią szpatnie kopało. Kiejsi hańdowni, to już dziś o żaden ani nie pamięto, do prania oblyczek paniczki sebrały kijunkę. Kijunka to była takowno mało plasko szaufla, cało z drzewa, co się nią prało białe obryczki na kamieniach w życe. Najprzód było trzeba namoczać prodło, chnet go dać na kamień, a klepać tą kijunką. Potem zaś się go moczało, klepało, a tak jeszcze wiele razy, aż prodło było ganz białe. Kapkę podobno do kijunki była kopyść, co ją każdą gaździną miała w kuchyni. Tą kopyścią się mieszało jadło na blasze, we wielkucnym garcu, a bobai zarobiało się ciasto na chleb. Kopyść była dobro, dycki w ten czas, kiedy się ważyło kupa jodła. Bai przy zabijaczce prez wurszty, w perdelunce, lebo bigus dla wielkucnej familii. No a jak przywieźli wągli pod okienko do piwnicy, to gazda ze sękami chytali do pacek szaufle, co się na nich prawiło szafle, a do godziny mieli wszystko skludzone. Szafla to była takowno większa szaufla, co by na nią szło więcej nabrać, bo przeca żaden nie chciał przy skludzaniu wąglo siedzieć pół dnia. Jak się wioło obili burdaku przez żniwa, to trzeba było mieć na pozorędziu szauflę, co miała wykrzywione brzegi, a co się na nią prawiło wiejaczka. Wiejaczkom łahko szło ciepać zorka obilo tam, kany człowiek chciał, a dycki się trefiło. A była jeszcze jedna szaufla, cało z drzewa, co ona była w kuchyni przy kachloku. Na nią się dawało ciasto na chlebiczek, styrkało do trąby, a potem się nią zaś wyciągało upieczony chlebiczek. Ta szaufla nigdy nie stała na ziemi, dycki leżała kańsik na stole, albo wisiała na gwozdku na ścianie, bo ona była iny do chleba, a chleb przeca to je dar od pombuczka. Ale wiecie, były a i takowne szaufle, co kidały gnój. Stoły boroki we chlewie, całe olepione, a iny czakały, kie ich gazda chyci, a wysmyczy na pole, bo we chlewie fest smierdziało. Kieby ni szaufla, to by nie szło kole chałupy nic zrobić. Przeciepać, wykopać, przekopać, lebo wykidać. Jak ją mocie przy chałupie, to se o nią dbejcie, bo inaczej zarzowi, a będzie na nic. Mój fotel dyski prawił, że jak człowiek ma w zocy szaufle, to będzie miał a i w zocy ciężką robotę, co tą szauflą robi. Wiele razy było tak, że i starzik mieli jedną szauflę przez cały żywot, ale iny z tego, że za młodu porachował na packach wszystkie plęskierze.